Bonjour et bienvenue à Francophile. Je m'appelle Shamika et je suis enseignante de français. Today, we are learning the conjugations of 4 irregular reflexive verbs. We have already seen what are reflexive verbs. Les verbes pronominaux. You will find the link in the description box. So, today's 4 verbs are se lever. Se lever means to wake up. Se promener. Se promener means to take a walk. Se souvenir. Se souvenir means to remember. And s'asseoir. S'asseoir means to sit down. Let's start with se lever. Se lever, to wake up. Je me lève. Je me lève. I wake myself up. Tu te lèves. Tu te lèves. You wake yourself up. Il se lève. Il se lève. He wakes himself up. Elle se lève. Elle se lève. She wakes herself up. Nous nous levons. Nous nous levons. We wake ourselves up. Vous vous levez. Vous vous levez. You wake yourself up. Ils se lèvent. Ils se lèvent. They wake themselves up. It's masculine. And elles se lèvent. Elles se lèvent. They wake themselves up. It's for feminine. Let's repeat the conjugation. Je me lève. Tu te lèves. Il se lève. Elle se lève. Nous nous levons. Vous vous levez. Il se lève. Elle se lève. Our next verb is se promener. Se promener means to take a walk. Je me promène. Je me promène. I take a walk. I myself take a walk. Tu te promènes. Tu te promènes. You take a walk. Il se promène. Il se promène. He walks or he takes a walk. Elle se promène. Elle se promène. She takes a walk or she walks. Nous nous promenons. Nous nous promenons. We walk or we take a walk. Vous vous promenez. Vous vous promenez. You take a walk or you walk. Ils se promènent. Ils se promènent. They walk, masculine. Elles se promènent. Elles se promènent. They walk, feminine. Let's repeat the conjugation. Je me promène. Tu te promènes. Il se promène. Elle se promène. Nous nous promenons. Vous vous promenez. Il se promène. Elle se promène. The third verb is se souvenir. Se souvenir means to remember. Je me souviens. Je me souviens. I remember. Tu te souviens. Tu te souviens. You remember. Il se souvient. Il se souvient. He remembers. Elle se souvient. Elle se souvient. She remembers. Nous nous souvenons. Nous nous souvenons. We remember. Vous vous souvenez. Vous vous souvenez. You remember. Ils se souviennent. Ils se souviennent. They remember, masculine. Elles se souviennent. Elles se souviennent. They remember, feminine. Let's repeat the conjugation. Je me souviens. Tu te souviens. Il se souvient. Elle se souvient. Nous nous souvenons.
vous vous souvenez, ils se souviennent, elles se souviennent. And our last verb is s'asseoir. S'asseoir means to sit down. Well, this verb has two conjugations. Let's start with the first. Je m'assis. Je m'assis. I sit. Tu t'assis. Tu t'assis. You sit. Il s'assit. Il s'assit. He sits. Elle s'assit. Elle s'assit. She sits. Nous nous asseyons. Nous nous asseyons. We sit. Vous vous asseyez. Vous vous asseyez. You sit. Il s'asseye. Il s'asseye. They sit masculine. Elle s'asseye. Elle s'asseye. They sit feminine. Let's repeat it. Je m'assis. Tu t'assis. Il s'assit. Elle s'assit. Nous nous asseyons. Vous vous asseyez. Il s'asseye. Elle s'asseye. Now, second conjugation. Je m'assois. Je m'assois. I sit. Tu t'assois. Tu t'assois. You sit. Il s'assoit. Il s'assoit. He sits. Elle s'assoit. Elle s'assoit. She sits. Nous nous assoyons. Nous nous assoyons. We sit. Vous vous assoyez. Vous vous assoyez. You sit. Il s'assoit. Il s'assoit. They sit masculine. Elle s'assoit. Elle s'assoit. They sit feminine. Let's repeat it. Je m'assois. Tu t'assois. Il s'assoit. Elle s'assoit. Nous nous assoyons. Vous vous assoyez. Il s'assoit. Elle s'assoit. Learn and practice les verbes pronominaux reflexive verbs because we're gonna need them in the next video. A bientôt.